Hoódde, wallá, itará hoódde, beggúnor fúañti neille beggúnor fúañti zaiyum de. Ite hoódde, bái ain añár fúañti dáile dáiyo, noóile aññí tuáñrar fúañti nozaiyum. Asdiqa assu, sóiya foóñijja, zalla bóli tui thiañ hóros goijjós, zalla bóli tui bout izzotor dá hóros gorí fellós. Hoódde, tui zani zagói, adá rastat lamai diyum de. Andár e rastar mazé lamai di féille ítare. Íte rasta ubar matár mazé zaiyé. Taban ibá ikká zar, ukulor rastattú ikká aiyér. Yá maincé bicí dhorar, ítare tuil de. Ibá jin né óno, ibá ki? En gutguti andáror mazé, eçé honó fara nái, eçé mazé ibá hontú aiccé? Gariola ókkole notulé. Atikka mikka dhoóñr ekkán bor gari aiccé, íte tíaiyé. Tera hoódde, "Etla, etla." Hoódde, "Aññí uzu zaiyum de, ibá Riyador rasta. Ibá zaiyum de." Hoódde, "Tóile uth." Zargói. Uite gariola hoódde, atikka mikka, "Ó bái, aññí beça ehón añáttu dile bicí fercani lager. Endilla añár umoror mazé, duniyar mazé ettór hádis no dekí." Uite foóñijja ubai uwa ze lami giyé, íte hoódde, "Ki óiye de? Hoçé hádis ín?" Hoódde, "Gabel 40, 70 kilo. Gabel 70 kilo. Endilla hádis." Garir mazé hozon? Ezzon lami zaile hozon? Duzon. Íte hoto, ítara fici giyé goi. Gari fici giyé goi. Tui íte hoódde garir lon hondilla? Ítara hozon? Gari ki? Hoódde, "Aiqan annahum ashabu." Ín ítar foóñijja ókkol. 70 kilo, walla kam kilo, yián Allah ítar dahá diyé de. Íte lami giyé goi. Allah añáráre fottí din dahá der. Allahu Akbar hoi hoi re. Añára Allar ikká ken nuaiyír. 17 marra Allaye hoódde tuáñra añáttu hedayotor rasta mago. Uzu rastat tái faribólla sabat mago. Añára nuaiyír. Tóile lawhatun ala tariq. Thaim asé né moloi? Bout kissá asé báiyain. Lakin akhir kalam, akhiri hotá e majlisot Al Imam Al Albani rahimahullah tañí ekkán hotá hoiyé, bicí cúndor hotá. Duniyar mazé zedún manúic asé, tará jonnotor rastat foóñsi nofaribó, nofaribó. Honikka zeddúr ók goi íbar ham loiyóre jonnotor rastat foóñsi nofaribó. Jonnotor mazé foóñsi nofaribó, zennán moksód asé, at-tariqu ilallah, yiánot foóñsi nofaribó. Lakin rasta íbat táa foribó de. Keén ze honikkar bol loiyóre de, ebadot loiyóre, añára jonnotot edde Allar hañsé foóñsi nofariyum. Lakin rasta dóijje de íbat táa foribó de, foóñsiba goi. At-tariqu ilallah tawil. Allar éçe foóñsibar rasta bicí lamba. Walakin laysal muhim, yián muhim no. Rasta íbar mazé tuñí foóñsi faron. Walakinnal muhim an tamuta wa anta ala hadat tariq. Yián muhim, yián mein jinis, añára Allar rastar mazé mori faron. Tóile bái, ehón nofsóre muraja gorí. Hodún maincóre zulum gorír, hodún mukalamat gair shar'iyya, hodún endilla gibotor mazé hobar nuaz noforir, endilla ma bafor noformani gorir. Wallah, aijja uggúa dhañr kissá ainnilam. Añár nizor sóge dekkí de uggúa manúic mori giyé de Soidar mazé. Ra'aituhu bi ummi ainayya. Uggúa manúic Soidat mora. Añár foijjaye íbare gusól diyé. Hoódde, "Wallah, ustad, e manúiccáre kofon cóçaidde, addin yián engoríle, addin yián kofonor mazé uzu goillé, addin yián engorí dáiye. كأنه يكبر أو هو ساجد. Hoódde bicí kucíc goijjí, no fari. Ibáre hoódde kofon cóçai de, ibá e hálotor mazé. من مات على شيء بعث عليه. Sual goijjé ibáre, ibár báiyain accíl, giya accíl, aññí de ibáre dekkí. Lakin yián to tuáñra isaf loi nizagói, aññí héramot zaigói. Ibár báiyain te accé de no. Itarattu ite dur mortoba yián kittú faiyé? Hoódde, والله هذا الأخ كان بارا بالوالدين. Maa bafor bicí formani wala fua accíl bóle. Tóile ya ikhwan, نسأل الله, añáráre Allar rastar mazé aníbolla. Golti sú añáráttu óde, golot ham añáráttu óibo de. Maf gorí do, yá hoódde tuáñra aiyó, aññí maf gorí diyum. كل ابن آدم خطاء. Zedún boni Adam asé beggún golot goróya. وخير الخطائين. Golot goróyar bútore uitará behtor, zenná niki fíriyóre Allahu jalla jalaluhur uzu aiyé toba goré. وفي الختام, Allattú sual gorí. Aññí e multaka ibár, e thaim ibáre endilla goríyóre gonimot bóli buzí loi, añár Arkanor báiyaindólla dua goríbolla. Dhor lager Arkanor zulum bec ódde añárár gunar zoriya folla. Mokkare hosora gorídde tolla folla. Allar rastar ikká dai, لوحات في الطريق ومحطات لنسترشد بها. Louha inottú rasta cíki loiyóre, mahattattú bol loiyóre, iman loiyóre, añára ikká Allar ikká dai. Añára thík óile Arkanor hálot thík ói zaiboi. Ya Allah, añára hudún gunágar bonda. Sógira guná, kobira guná, raitot dinot añára goijjí, ya Allah. Ya Allah, tuñí añárar gunáre maf gorí do. Añárar maa bafor gunáre maf gorí do. Añárar dada dadi, nana nani, adojja, egana gucthí, jiran ókkol, añárar farailla, añárar zedún mujtama, añárar zedún musolman Mokkat asé, zedún musolman duniyat asé, zedún musolman duniyattú fura giyé, zedún musolman duniyat aiyóre zaibou, ya Allah, beggúnor gunáre maf gorí do, ya Allah. Ya Allah, tuñí Rahman Rahim, Arkanor mozlum báiyaindór uzu tuáñr rahmotor nozore só, ya Allah. Taráttu, ya Allah, bala musibotoré tulí loiyóre, tarár hañsé niyamotor rastaré kúli di félo, ya Allah. Ya Allah, افتح عليهم أبواب السماء. Ó Allah, asmanor duar kúli diyóre, tarár hañsé rizik ókkol, tarár hañsé, ya Allah, niyamot ókkol foóñso, aram foóñso. Ya Allah, ya Jabbaru, ya Qawi. Ó Allah, tuáñr hóñc do de yián añára bicí dekkí, ya Allah. Tuáñr hikmot loiyóre tuñí gorór, ya Allah. Ó Allah, tuáñr ducmon ókkolóre hótom goríyoré, dóngco goríyoré, tuáñr, ya Allah, gozobor rosíre sulan mariyóre, añáráre ekká daká na, ya Allah. Ya Allah, tuáñr mumin ókkolor kolbor mazé aram foóñsai do, ya Rabbal Alamin. Ó Allah, zedún musolmanoré tobba lagadde, Arkanot, Suriyat, Yomonot, Erakot, zedún decót asé, ó Allah, dinolla duk fadde taráre basai lo, duk dedde taráre tuñí dóngco gorí, zilzal gorí, meçir mazé golai félo, asmanottú fattór nazel gorí, taráre dóngco gorí félo, ya Jabbaru, ya Qawiyu, ya Muktadir. Ya Allah, yián goitté tuáñttú honó thaim no lage, honó ham no lage. Ó Allah, tuáñr ekká endilla guccár faisala, ze jinisor zoriya musolmanolla aram óibo, e faisalagan goríyoré daká na, ya Rabbal Alamin. Ó Allah, zedún báiyainde musolmanoré modot goríbolla kucíc gorér, ó Allah, taráre modot goró, taráre toufik goró. Ó Allah, tará añára beggúnor hamoré, ya Allah, ikhlasor sáte goríbolla toufik do. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وجزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.